Iya! Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi endang baka selama aku datai ngerindang kita becherita ke kita ngena cherita ke endang udah disediaka aku ditu. Nyadi nyau enda berasai au cherita ke baru dipelabuh ke kitai tu nyung datai ba tusun ke enam sekali tu. Nyadi tusun ke lima cherita tu leka ke aku naka. Bala sida ari rumah Akang enggau rumah Megung iya ke ka nurun ngayau udah ngerari kediri diatu. Ketegal ke meda siko orang ke kering sereta tegal besai rangkal da peda iya ke ngangkat ke bubu. Ukai utai da satup sida iya enti nitih utai ke dipeda. Mata tuai rumah Akang enggau tuai rumah Megung. Nyadi tak dep pelaba ke antu meh nya. Pia deh kenu ko seduai madah ngagai bala sida iya. Ari nya sida iya bela nadai berara pangan diri taja pan udah setuju ari rumah ka nurun ngayau. Nyadi sekali tu tak sama ngerari kediri ngidup ke nyawa diri. Laban sigi enda alah laban mu orang nya. Sigi antu. Pia deh ko. Runding tuai rumah Kang enggau tuai rumah Megung nya nyadi taja pa enda mayuh. Pala iya ke dibai sida nya lima semua nya. Bisi menya ke tanda. Ke kelai pia deh ko nya nyadi tak kasak sida amat kenu ko beri kitai ke pandak cherita tu sida iya datai derumah lalu enggau panjung panjung gaga nya anda ati orang ke derumah ninga sida tak manjung kenu ko nya lalu besedia orang ke derumah din nyambut utai ke ulih sida iya. Nya. Nesal amat ati Rimong. Kenu ko laban kena dasuh orang enggau suba deh. Keran amat ati ka enggau laban enggai ke iya jai nasib baru baka ke udah. Ari nya iya kenu ko enda dasuh orang enggau teninga orang tekepulai ngayau nya tak manjung. Dini ati enda andal deh nyu nesal laban kena enggau bulih meh orang nya. Nadai meh aku tu. Pia deka Rimong lalu enda bulih. Nya. Nyadi indai tudah Rimong meda meh pendiau Rimong nya baka ke kasak ninga panjung orang nya. Nadai enda ibuh enggau orang kiruh peda angat. Ngetat kediri dulu meh. Kapa enda sekali tu ukai nya sekali aja agi sida mansang ila deh. Au enti maya dek nya udah lantang. Tubuh nya udah berasai nyamai disepi dik nya baru dik tau enggau orang ila ngat. Tu ukai sida aya dik mega nya jai eh ukai sida jai enggai ngemai dik. Orang nyaga dik takut ke bisi penusah. Nya kebuah orang enggai ngemai. Enda ibuh enggau orang begau agi au nya meda utai ulih orang nya chukup meh. Pia deh ko Ara indai Rimong jako enggau iya nya. Enti apai agi idup pia deh ko ati iya. Enda ngining orang. Au enti orang sigi bisi meng iya sigi. Enti orang meniga meh nadai sigi meh debai iya ngemai meh apai pia deh ko ati Rimong. Tu nadai meh tu. Aku enda ga tangkat ke niang apai. Pia deh ko iya bejako kediri nya. Indai iya penda nemu utai dalam ati iya. Kenu ko nya, nyadi nyu leka kerimung nya ke nesal kena enggau orang suba. Diatu kitai nyu ngenang sida serumah iya ke nyambut penatai sida ke pulai ngayau. Nyadi tak disambut sida sangka tak bulih magang. Kenu ko sekali memeda orang ke megai pala ba rumah sida Megung nya. Nyadi ngepunggu pala laki ngerudan pala indu. Kenu ku cherita, nyadi pia mega orang ke ari rumah Akang bekenya ga suring pala laki unchat pala indu. Nyadi ngetuai rumah Megung enggau tuai rumah Akang seduai aku ensi ke pala indu siko suba tang enda nemu sapa seduai ke ngemai tu. Laban ditu nadai dipadah ke Akang ka Megung. Laban peniki Megung nya ke rumah pan nadai ngemai pala. Orang ke bisi nya nembiak nya tadi. Nya. Kenu ku cherita, andal-andal ga ati sida ke derumah ka nyambut utai ke dibai. Tang meh nyuh nembiak ke ngemai. Nai lapa deh enda mujur pengawa kita. Sigi naka nya aja pia deh ku orang ke derumah. Agi. Agi bisi. Tang ai nyadi debagi pia ne enda lapa nya debagi deh. Nya ulih aya meguh enggau aya kang kunsi seduai iya. Pelaba ke angka nya bini orang ke ka nurun ngagai langkau umai entak seduai enggau sangkuh seretai ngenya ke kunsi ngai nyadi ke seduai ngemai nemu dini seduai engkah pia deh ko. Kenu ko cherita seduai tu ketuai orang deh tuai rumah Megung enggau Terumah Kang datai ba semak rumah pala nya tinggal seduai puchuk tunggul ngai ngemai agi ke nya pala indu sigi aja dikunsi ke seduai tubuh dua malu seduai ngemai nya. Kenu ko, tinggal ke din. Nya orang nembiak ke nanya tadi enda meda rengka seduai ke ninggal ke nya. Nya baru madah tetinggal ke ba puchuk tunggul enda jauh ari langkau umai. Langkau umai sida. Nyadi kenu ko, ka memalu meh seduai kati ku enggau udah chukup meh nya nembiak ke bulih. Dua igi nya. Nya orang melaki bini nya deh. Pia deh ko sida iya. Nyadi pia mega orang ke rumah Kang nyau becherita baka nya. Orang bukai nadai bulih ba rumah Kang ka manja enggau degum. Eh manja suring enggau unchat iya ke bulih. Sida manja nadai bulih sida manja sida degum. Nyadi pia mega ba rumah Megung ka punggu enggau rudan ke bulih. Nya. Bala sida bungan, sida bingka, sida mengguang. Nadai bulih mengguang. Au meng, nyadi mengguang tu ukai tu rumah ngagai kitai saru ditu. Iya ke nama tuai rumah Megung. Au meng, mengguang nya rayat rayat Megung ah pia meh nya. Nya laban tuai rumah nya Megung. Nyadi Megung tu bini iya Serai kenu ko nya. Kenu ko cherita maya nya. Sida tu tadi. Laban ke nyau puas ke bekenang. Nama kebuah kita nyau mulai kediri utai ke ulih tau bala nembiak aja orang indu ke ulih nama nadai agi munsuh enggau betemu. Pia deh ko orang ke tuai derumah bisi ga orang ke tuai nundi sida iya. Nya jaku tundi nya ukai te jaku amat. Kenu ko cherita. Nyadi sida ke tuai ti nadai, nadai iya menya. Iya ke nadai enggau betemu. Pia deh ko iya, ngalah ke rumah sigi enda laban kami sigi madah ka ngaga kayau anak. Pia deh ko tuai rumah Megung, tu orang tuai rumah Megung ke betanya ke utai ke munyi nya tadi. Au pia. Iya kami enti nyadi ketuai kayau pama empai bulih ketuai nya empai mulai kediri. Pia deka orang becherita, orang bukai bekenya meh. Nama kita beruban pulai nyon miak ke bulih. Isa enda enti tepeda ke munsuh dulu. Kita ga dulu anu miak tinggal ke dulu, tinggal ke asuh nganti dulu. Iya munsuh nadai mayuh pia. Enggai meh kitai nyadi ketuai enda bulih. Pia deka orang ga becherita. Eeh. Nyau enggai nganti lama. Pama nya udah bulih, udah meh nya. Pia deka. Sida ketuai, sida bungan, sida bingka menggung kenu ko. Ee bula sida nya ake pia deka sida pungo enggai bai sida nya bula baka nya mali baka nya. Kami rari ke bendar iya. Nyadi aya menggung enggau aya akang maya kami ke dasuh seduai nganti seduai ka nyubok utai ke bisi munyi tebing ai. ba sungai. Udah ke udah ke bulih pala indu siko nya ke ku saup seduai iya. Seduai nyubuk kin sekali meh seduai tang meda antu ngangkat ke bubu ngutai ke kayu ba sungai. Nyadi terbaik rari kami. Nya meh kami tu nadai agi bulih nya aja laban seduai nya meda antu. Pia deh ko nya ari mulut anak biak. Anak biak tu enda entu ka bula iya nyebut utai nya. Kenu ko cherita lari laban ke meda antu. Nyadi Rimong ninga utai ke munyi nya. Hih pia deh ko Rimong. Nasib kita nya enda ulih antu. Au berasai enti kita nya ulih antu. Kada enda baka aku ke dulu suba nya. Enti jai nasib mati laban antu. Pia deh ko Rimong. Nyadi Rimong tu enda madah ke temu ne nama. Kenu ko cherita. Nya meh unggal akih pia deh ko bala nembiak da sida punggu. Enti kami enda rari da pelaba aku bisi kami tinggal laban antu nya. Di nemu enti iya antu. Pia deh ko sida iya dini kitai tan deh bepantap enggau antu. Pia deh ko bala sida punggu sida rudan sida ikum sida manja bejaku enggau rimung. Nasib deh enda enggau akih unggal. Au enti deh enggau ni nemu tak rudi rari tak dudi baru deh. Udah meh. Nadai nasib kitai ka dua tiga kali. Enti kitai ulih gagai orang sigi tembu ke orang pia deh ko. Au amat munyi ku kita nya pia deh ko Rimong. Nyadi leka kitai dulu sida iya bekenang ke kira Rimong tu bisi nasib enda enggau laban sida ke rari ke antu kenu ko. Diatu leka ke nya. Diatu kitai nyau ngenang. Munsuh iya ke kumbai Megung enggau Akang nya antu. Nyadi munsuh nya nama Tuba, Tuba kenu ko cherita, Tuba ke Tuba ka aku enda nemu T-U-B-A nemu nya Tuba nemu nya Tuba da pelaba ke entara nya mih. Haa enti sebut kitai ukai Tuba Tuba meh nya au. Nyadi munsuh nya iya ke disebut ditu. Nama tuba. Tuba tu besai suba tu kering kenu ko. Nyadi pagi nya seduai melaki bini iya ka ke langkau umai. Bini iya laban ngasai ke enda bangat jauh langkau umai ari nya dasuh tuba dulu. Tuba ka ngangkat ke bubu tang betul enda maya ngangkat ke bubu peda mayuh enda utai ninggang bubu iya nya tadi. Neh. Angka nya bisi menua niga hari enda dabas. Nya iya baka nya. Kenu ko nyadi tuba nya lalu ngangkat ke kayu ke ninggang nya dia nya ke dep peda Megung enggau Akang. Amat kering tuba nya besai-besai kayu dangkat ke iya ke ngachau ke mit depatah ke iya nya ke dikumbai Megung enggau Akang tu. Seduai lalu ngerari kediri datai ba bala lalu debai rari magang-magang. Nya nadai endal ga tuai rumah sida nya. Nya pama tu suba berita tu ti nitih ka sida tu ukai tu orang ke takut berani sida megung tu. Tu ukai tu ari menua sapa ari kepuas nyin dini enda berani tang silap angka salah peda laban nyu berumban ngumbai orang nya antu. Sida iya. Seduai akang lalu mai bala rari. Nyadi kenu ko udah mia nya ngabah bubu tadi iya lalu nitih ke bini iya ngagai langkau umai. Tang sekali meda bini iya tak tinggal bukang aja ba langkau umai nya. Nya mia ke ngeransi utai dia kenu ko sapa meh musuh tu iya ke bangat munuh bini ku tu pia deh ku iya. Nyadi giga iya nya tadi laban iya orang ke rari sigi laju iya ke ngiga nya dini je ka laju deh nya. Lubah meh laban iya ke sigi ati diri ari ili ti enda nemu utai ke nyadi tai nya maya ke datai langkau umai nya iya ka ngiga orang sigi udah jauh dini nya alah gagai iya. Nyadi iya pen baka nya. Tentu tu ukai siku dua munsuh ngenatai ke empu kitu. Pia deh ku iya. Nyadi laban nya meda nya udah jauh. Enti semak dia endang sigi digiga da laban iya ka menua tiga iko tang nya nadai entu tu beraban-raban tu din. Pia deh ko ati iya tadi iya nikal ke rumah. Kenu ko cherita nikal iya ke rumah lalu madah ke sida serumah iya nyadi nama. Tuai rumah sida tu, tuai rumah ba. Ba enda nemu nya bisi amat nama. Ba ke bai, au bai. Ukai ba tu bai. Tuai rumah bai. Kenu ko. Nyadi pulai ke rumah Tuba tadi lalu madah ke tuai rumah sida iya bisi berita kena manah bini aku tak dibunuh munsuh. Tinggal bukang aja. Pia deh ko. Empai debai iya bangkai bini tadi bukang bini iya laban ke berumban bepadah ke sida serumah. Nyadi nama deh sida iya lalu betesau diri serumah. Umbah iya ga rumah sida tu ngambi bangkai bini bai nya uhh bangkai bini tuba nya tadi. Kenu ko nya. Nyadi kenu ko cherita sida tu tadi tu tuba tu tadi bepadah ngagai tuai rumah bai pasal bini iya ke mati lalu begiga ke sida serumah iya kenu ko bebai bai bepadah ngambi bangkai bini iya angka munsuh ke bisi dia meh. Angka munsuh nya ke ulih gagai pia deh. Nyadi nyu bepadah ke sida usang sida usung-usung bepadah ngagai sida usung bepadah ngagai iching sida kubah kenu ko. Nyadi dipadah ke magang sida serumah nya sekali meh ngiga untik enggau banat. Deh tanya ke kini ke untik enggau banat deh. Eeh dua iko nya udah ku mai pagi tadi sama untik enggau enggau bini aku mai banat enggau bini aku mai. Nadai ngachau kitai tebela kin atai din agi ngiga sida iya ga. Pia deh ko tuai rumah bai bejako enggau tuba. Nyadi nama deh sida lalu nurun. Bebaik ke perengka kena ngayau mura ke nurun kin. Takut ke munsuh nya agi bisi sebelah nya. Nyadi datai sida iya ba langkau umai sida tuba dia. Tuba. Kenu ko nya tak agi garing-garing dia meh. Bini tuba iya ke nama Tija enta deh. Bendar amat meh tuba nya ba. Nyadi sida iya nya tadi iya ke nganti dia. Nganti dia. Nyadi iya ke nitih ngagai langkau umai sida untik enggau sida banat nya tadi lalu kin bepadah enggai kena nemu sida serumah iya bisi penusah bini tudah tuba mati tija bunuh munsuh pia deh. Nyadi nyau meh usung iching enggau kubah bepadah. Ngagai umai sida untik sida bandat ngagai langkau umai mudik kulu agi bedarat kulu agi umai sida tu dulu. Kenu ko cherita datai ba langkau umai sida nya laban ke sepiak sepiak malik sida iya peda dua iko melaki bini untik enggau binjung bela tinggal bukang aja. Nya. Nyadi malik ke seberai ngagai lungkau umai sida bandat. Peda bandat enggau inya pan tinggal bukang aja. Apu. Ambih meh kitai tu deh. Munsuh tu nasib enda nyerang ke rumah kitai. Enti nyerang ke rumah kitai kin nadai meh kitai nemu iya ke datai maya tu. Peda kita. Pia deh ko Usung, Iching enggau Kubah bejako nya. Nyadi tak enda nyadi sida tiga nya ke bepadah lalu nikal ngagai bala sida Tuba enggau Bai iya ke bisi ba langkau umai sida Tuba deh tadi. Kenu ko. Nyadi nyu geseh-geseh. Sida enda tai dia nyau seput seput belanda deh nai ni untik deh badat badat deh badat enggau bini iya untik enggau bini iya udah padah kita tadi pia ne ko nyau jengap jengap sida usung sida iching ke padah nya kenu kita abih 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 kitai tu abih mati mati pia ne ko nai nama utai ke abih utai ke mati ko kita tiga nya. Udah mati udah mati magang kitai tu munsuh munsuh pia deh ko usung nya nyau sabak sabak nyu gegetar iya madah utai ke nyenai umas nya nyabak pia ko tu bai de sabak ke nama tusi manah enti utai nya mati de sabak kita mati meh tu baka bini unggal tuba tu de sabak ke deh enggai nya nyadi idup. Orang ka nemu berita ke manah sapa ke mati kita nya. Bini tuba tu sigi mati nibut padah kami tenemu ba nganti ditu. Pia deh ko Bai bejako enggau sida tiga. Untik enggau bini iya udah udah mati baka bini bini tu tuba nya meh. Banat enggau bini iya pan mati tinggal bukang aja din. Pia deh ko Apu pia mati magang sida empat nya pia. Iga ga pama munsuh nya. Empat sida nya isa enda siko ke bisi idup. Apu pia deh ko tuai rumah bai. Hah. Nundi pama munsuh tu enti beketu. Enda tau enda digiga tu ila. Enggai nyadi gaga sida tu enti bekenya deh. Pia deh ko tuai rumah bai. Kati ko nya endang sigi adat nya. Sida iya ngalah ke rumah orang deh tang ukai ngagai rumah sida meguang kin sida ngayau meh sida tu ke bukai. Kenu ko tang menurun ngagai rumah bukai tauka menua bukai. Menua kitai Iban ke bukai deh. Bulih pala baka nya, baka nya meh orang ke mumpung sida iya. Nya. Nyadi kenu ko maya nya tuai rumah bai lalu ngemai sida iya mansang ngagai langkau umai sida untik. Enggau sida bandat kin. Ha? Datai dian amat utai ke sebut sida tiga nya. Tinggal bukang aja. Untik, Binjung, Bandat enggau inya. Hmm. Nyadi kenu ko cherita lalu besaup meh sida ngemai nya pulai. Hah. Nadai amat meh nasib kitai tu taun tu. Enda kala kitai tu dikayau orang beketu. Dipupuk orang beketu. Selama tu kitai ke berita mupuk orang. Pia deh ko tuai rumah bai au tu nyau orang. Pia deh ko. Nyadi tuba laban ke endang sigi tegal kering taja pa bini iya mati iya bisi bejako au sekali tu sida iya meh. Ila kitai ngiga iya enda iya menang belama. Engka sida empai nemu. Pia deh ko Tuba kenu ko ja ko cherita nya. Nyadi ko jako tadi sida iya ka ngambi bangkai bini Tuba nya ja tang sekali tu nyau lima iko sida serumah ke mati sekali mati. Uhh dini ati enda pedih deh. Kenu ko cherita naka meh pemedih. Anak untik enggau anak banat nya tadi meda apai indai sida iya nyudah mati. Kenu ko nya tak nyabak ngasa amat meh tang anak sida iya enggai nyadi nyebut jaku balas anak sida nya agi biak amat nya empai bujang. Tang pedih ati pedih ati baka nya aja meh nya. Nyau ngemendar nya meh. Anak untik enggau binjung, anak bandat enggau inya nyabak kenu ko awan deh, awan enggau biju. Nyadi betul anak sida nya laki nyadi meri pengarap ngagai sida nya mih ila sema tubuh sida betunggal iya bala sida tuba sida untik eh sida untik tuba sida bai sida usung iching enggau kubah enda tebalas ke nya. Mayuh ga sida ke bukai enda sebut ditu tang mah. Ngandalka orang nya bebalas ti sema sida iya enda tebalaska nya. Ngandalka anak sida iya ga ila enda patut ga nyu nadai antu meda bangat enda tebalaska utai nya. Pia deh ko runding sida dia tang bayak ke ulih bayak ke enda kitai tetap nguji anang ngelakka orang aja ngenataika diri ngagai menua kitai kitu. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita sida tu ukai ukai enda kala nguji tang meh ukai salah salah menua ukai ukai enggau orang tu. Nyadi reti iya, orang tu baka ke munsuh baru sida iya. Orang ke kala dikayau sida suba empai meh nya. Bebalas meh orang, enti orang ka bebalas. Laban tuba tu siku ari orang ke kering pedih endar endur kitai Iban ka bebalas maya nya. Taja pan bala sida iya kadang-kadang bisi bala sida tuba tu mati maya ke ngayau deh ngalahka menua kitai Iban tauka ngalahka orang sebelah langkau umai. Kadang-kadang bisi sida mati lebuh orang. Tang orang mati ga laban tuba nyadi reti nya tadi nyu bisi bebalas udah bebalas nya semina tuba tu ke enda alah laban orang. Oh laban nya kering nya. Nyadi sida iya pulai ngemai bangkai ne tadi nya deh senggai meh nya ku enda nemu kitai. Baka ni ku sida iya enggau datai menua sida ka pe enda disengai meh nya iga diambi ke iya intu sida iya. Nyadi leka ke dulu sida nya. Diatu kitai nyau ngenang sida Megung serumah din. Kenu ko cherita laban ke bala enda ga sida nya bekenang deh. Sida serumah nya. Pia mega orang ke rumah akang nya bekenang ke anak biak ke bulih pala sida ke tuai ke enda bulih. Nyau malu seduai berasai malu agi ga seduai amat bisi bedengah kunsi ga agi pala orang indu agi kenu ko nya nyadi macam meh jaku orang dia. Nyadi maya nya kenu ko cherita laban rimong tu endang sigi ensuruk kediri belama-lama rimong tu. Nyadi ninga rimong sida megung bisi ngaga pengawa ka ngayau baru kena nutup pemalu ke udah nyadi ba seduai tuai rumah kang. Sekali tu baru sida iya meda ila pia. Nyadi nya runding megung enggau bini iya. Nyadi jaku nya bisi dinga rimong. Ari nya rimong lalu bejalai ngagai tuai rumah megung kenu ko bejalai kia. Nyadi aya enti kita agi mindah sekali tu ngemai aku, aku bisi ninga-ninga randau seduai dek melaki bini bisi ka mindah. Nyadi ka enggau ga aku malu ga aku enti ta enda mindah ari rumah nyu kumbai orang indu. Bala ke nembiak ke biak agi ari aku sida pungu, sida rudan, ikum enggau maja nya biak ari aku. Tang sida iya maya kita ke mindah debai nyadi aku suba enda rasuh debai. Pia deh ko Rimong, eh Igat. Ukai kami enggai ngemai dek. Mayuh nal utai dek kenangi ke ba dek Igat. Nyadi dek dep peda amat meh mua enda kurang, rangkal tubuh enda kurang ga dep peda. Tang pengelandik bejalai sebelah kampung empai bisi ga dek dep peda Igat. Nya meh dek suba nyu tinggal maya sida ke rari. Takut ke dek nya agi bekenya. Enti dek nyudah amat landik bejalai sebelah kampung nyu nemu nengah utai kerepa nengah babas nyamai ga ngemai dek. Enta enti dek enggau kami dek empai bisi pengelandik dia enggai ke bulih penusah dudi hari pengila lusa. Uji peda dek indai dek mua indai dek empu perening dek. Sanggup ke dek ninggal ke nya kediri terus mengat ukai ngajih kerangkang chuk mata. Sema deh tak ke bukai gat nya. Ulih meh kami bukai tu ke meri makai sekali dua enda masai iya dibun anak iya empu baka dek. Pia deh ko Megung tadi. Nyadi Rimong nyau berati ke jaku nya ka amat amat ga utai ko tuai rumah Megung enda jai tuai rumah Megung nya. Kenu ko nya. Nyadi nama deh aum nya laban ke udah dedinga Rimong tadi tai iya sigi empai ka ngemai Rimong. Nyadi enda lama udah nya iya lalu bisi berunding enggau tuai rumah kang. Nyadi ba tuai rumah kang dia enti ka mindah tuai rumah kang enda sigi nesau sida serumah baka ke ngelama tu. Kenu tesau Ka setuju magang au enti kita ka kitai baum ba rumah aku din pia deh ko tuai rumah Megung laban datai din aku ka nugong ke kami serumah. Laban tu empai dek jako enggau sida kami din tu pia deh ko tuai rumah Megung enti kita udah madah diri ka setuju magang nya baru ku ka madah ke kami serumah enggai ke kumbai sida bula enti ku madah dulu tumbuh kita tak enggai pia deh ko nya. Nyadi kenu ko cherita. Sida tu amat ka amat ka debai begulai ngayau baru begulai enggau tuai rumah kang enggau bala nembiak. Datai sida ba rumah Megung, tuai rumah Megung lalu ngangau sida serumah iya betugung magang. Nyadi maya nya Rimong bisi enggau betugung dia ninga kerandau sida iya. Rimong udah ninga jaku tuai rumah Megung endang sigi mati-mati enggai ngemai iya. Tang taja pia, iya majak kediri ka enggau sida nya. Kenu ko cherita nya. Nyadi meda tudah iya ke bisi duduk dia nadai meh orang beluli laban sigi enda ngemai iya. Orang lalu berengkah start berandau au nya meh. Aku ke madah kita datai kitu. Bisi endar utai tu munyi kaum kami duai tuai rumah kang. Ngambi ke kitai bela nemu kitai serumah tu laban tu empai dikerandau kitai serumah tang taja pia Igat Rimong bisi udah nemu utai tu angka iya bisi nyenchuri ninga randau ke menua melaki bini pia deh ko tuai rumah Megung. Nyadi beketu aku tu enda puas ati pengudah kitai ke pulai ngayau dulu suba. Nyadi, orang ke bedengah nyu bala nembiak. Nyadi, kitai ke endang sigi ketuai deka andal ke orang ngibun sida tak nadai ngemai utai. Nyu malu endar ga aku ninga jaku nya. Nya kebuah aku tu nyuka ngemai kitai serumah tu baum baru ngarap ke sekali tu. Kitai tu enda lebu meh. Pia deh ko. Tuai rumah Megung nyadi bala ke ari rumah Kang udah de padah ke magang sida setuju ka magang enggau. Nyadi aku tu ka ninga penemu kitai serumah sekali tu laban dulu suba baka kena mujur meh kitai bisi antu ngachau ti nadai antu de pelaba ke angka kitai mujur. Pia deh ko Megung. Ooh enggai nyadi enda setuju. Agi ka empai berentak suba agi berenah bedengah siko pia deko pungok nyadi rudan pia meh enda nyamai tai indo ke dengah ku suba. Au enti tak laki baik agi ga pia deko rudan nyadi rudan tu ngenang utai ke dengah empu amat ngia indo suba sekali enda nyamai ati tuai rumah megung ninga jaku nya seduai iya tuai rumah kang asai ke nyerire te enda nyerire endang amat amat indo ulih. Rudan suba. Kenu ko. Nyadi mata beketu bibil sekali tu kita meda. Kai nemu megung tu kita pia deh ko. Iya nyakap diri deh ninga jako Rudan tang Rudan tu dini nadai jai enggau iya Rudan tu. Tang ngenang ke utai ulih diri. Kenu ko nya. Nyadi arap ke sekali tu bulih lelaki meh pia deh ko Rudan. Nya meh tuai rumah megung amat tak. Pejam chelak pejam chelak ngetat ke pemalu ninga jako Rudan. Enda tingat ke Rudan bulih indu suba. Nya ko utai disebut Rudan nya. Nyadi aum sida udah putus kenu ko timpuh udah dadu ke nganti datai ba timpuh sida iya ka datai ngagai rumah Megung kia lalu nurun ari nya. Kenya ko nyadi peninga au cherita Rimong ba tusun ke-6 leka kitai ditu nyadi tusun ke-7 aaa engka pegila kitai ninga enti bisi hari pegila ngalih meh kelemai aku pagi sigi nadai hari ku laban aaa pagi kitai ka nurun meri puji enggau sembah dulu nyadi meh kelemai aaa nya baru kitai becherita engka siti aja ulih kenatai ku pegila au arap kita teperindang meh ngena cherita ke udah dipilih aku. Ba channel tu nyadi ba channel nyin ila aku milih cerita baru enti bisi nyeka mih. Nyadi nya aja arap kita mujur dalam semua pengawa lebih agi ngagai menyadi kitai ke nyau dua kali meri uhh super thing uhh sekali tu RM6 beri iya Dinis Mancha peda aku uhh nyadi arap ka iya mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kesemua kitai. Nya aja. Terima kasih.